Linda juzo uchipata mazikagamira banje. Nisnika pite umaneno wasa. Ya ijanchana. Si malongo joyo. Amwe. Kobo? Sure. Tabwanti kambirane kaenda khanduku sakani. Okay. Si Rafiki? Rafiki. Okay, za Rafiki zilisiga iyo zina konda. Ase, unamvapo Linda umabuziwa Linda? Linda namba bado ine kena uzabado Linda. Bano ndi wandizo mfake ndikufusa mafuso amenewo. Wandizo wabuna bwino. Iyo ndi Rafiki tiambire pamene popo. Iyo ndi Rafiki. Ndikudziwa zonse zimukuchita ndi sister wanga. Mvesese? Kubadwa ine, kubadwa iye. Kwatu tuli wana awiri okha. Ndiye kuyankhula kusukuti ndikupasa mantha, konfozo kuti ndikudziwa zimene mukuchita. Ine ndi nyamata ngati iwe, ndadusamo monse mumudusa, sungandipusise china chilichonse. Ndiye ndisazamve kuti mwasiyana. Ndaona mene ukuonekera mavalidwe ako wa chinsapato chakochi, siti anyamata tango seweresa atsikana. Indu si anyamata masiku ano maslime, sino maslime. Nanga choncho. Sima zebzepin. Mungu zebula ntauni, msi choncho. Rafiki. Okay. Ndukaliwa ndi yanke. Yanke. Nkhani yambirira wayankha kuti ndiwe Rafiki. Ndiye ndikulongosolera onena kuti nsikana kuyenda naye Linda uchi, ye ndi brother wake. Mwanena kale zo. Ndiye ndisamve kuti mwasiyana. Iniyo asika no semona panga nawo zibwezi. Simunasiyana nawo. Iwe kwanu kulira atsikana. Trabada nyamata tokhato. Nchifaka kunena zimene zozo. Unakha kuti kwanu kuli nsikana bwezi kuzo zimene ndunena pano. Okay, nkhandi yonena kuti ngati ukuyenda ndi sister wanga uli ndi choices awiri. Either umusiye pompano kapena mpaka kumanda. Tumvana? Mpaka kumanda imakhala ndi banja. Tu mpaka banjalo nkhani yoke ndimene mpaka banjalo. Fika ndikangomvanso pena pake fa pamene pankhope yako ndairoweza. Nzakuombera. Tumvana? Zikumveka? Azomveka bwana. Alright, ziva. Mwaziza amene ku chiganizo cha amene kupanga Linda. Chifukwa iye ndo wankulu. What I'm saying is, iye uchani wankulu, she's over 18. Sanga mangoenda ntawuni munde nyamata wina aliyense, ndiye ndamva kuti akuyenda ndi iweyo. Ndi wavomeranso apa kuti kuyenda naye. Sister wanga. Ndiye ndikulolani, sinufa kuti musiyane, za bobo. Even if you need my help, bobo. Kwandisamve kuti mwasiyana. Fuka ukanzakangomva kuti mwasiyana, that will be your last day to live. Zakuombera. Tamva? Undipha kumeneko? Yes. Alesa mapa. Okay, alesa mapa kukafufuze bwino konse kuma TikTok kuti akuza kuti Bruno alibe zibwana. Tona. Zilibo bezwe. No brother saka mundo zikofeza. Watasoma ibwezi ndana nyambo mosi ya kumusiya zeneze. Nasiya school ngade kusiya. Mapena zomwe mmapanga. Wajiso. Nakuzani mundipatse makinda kubwera tukalikali. Wazamaje singataiga. Chifu. Folo nyumba. Osadukulo wa nyumba azikhala ndine. Ndikabwera chonchi mene ndabwereramu ndizitsegula ndekha. Zamagizo mazindikira bwana. Nanga. Usikwa kawo ndeka ndaza ndini. Mpaka mwagula bu. Fedna kupemphanira ya business. Nango dai toona mpaka na mwagula bu. Patience munaambira mucha? Ndira mazindikoza nene. Liti. Ndiyo chola dede zakwenda ndosasaka nduna amaso. Basamalire. Ndibanga zenze. Yabwe. Ase. Ndakusoma. Ndakusoma. Ayi siyana lini. Ase ndakumana ndaye. Adi brother wangu ga. Brother wanga? Brother wangu gena kage. Yosadike na kage. Ndi brother wanga, ndi big brother wanga minucha. So kuda yewe? Ndiye mweyo. Anaiba gali mura? Anaiba gali mura. Ya black ine. Ndiye mweyo. Abe ndi brother wenu ene? Kubadwa yeye ubwere ne.
Amati cha. Kwando pyeza. Amvekere. Apanga zimezo. Amati chani. Okay, nangano mundi misa iwe traffic. Nendura. Yabanji. Ndabazoti wewe ndi sister wanga ndimfuza la sister wako ndudi. Ndudi. Okay. Yo unafusa ndi sister wako ndudi? Nofuna kuti namuchule no muthu yono. Osati kuti no pali ni madabwa. Osati kuti ma sisters anthu ali wanga ko. Nafuza ndi achule kai zina lako nende muziyo. Sinanga sinanga kuvomera. Ndo kuchula diwe ati ayi ndi brother wako ali ndamwa mwawe. Ndabazoti wenda ndi sister wanga. Nofuna ndikaneso of course mwanangu si. Chifu, uone chifu. Nofuna ndimuone. Sinanga namba ndo pyesa. Ati wazangu musiya mwana kwa tuje neo nzabanga zaiwe. Chifuza bweze mbuyo mangu mpusisa. Nzamuombera. Yo ndi plan yo ndisi. Sili ndi plan yokusiya ngone andopyeza no mwanji nene muntu zimezi anthu amapanga be pano. Akunteteza sister wake ka. Ufuna zomwe zinandichitikira mbuyo muzindichitikeso panopa. Ndikuteteza lende suma neo. Apyeza bwanje nanga muntu ndi chibuza. Suda makopyeza amakuza chiungamo. Unalipo? Iwe ndo ndi program yo ndisiya. Iwe unalipo? Miso ndifotokozera. Ngalo ndizora zandombera. Du. Ndi muntu ungaje kukamba zombera mpaka. Ndi maphadi ne. Sana kuza zimezi. Aza kuphadi amene uja. Amene uja. Ngati ndi plan yo ndisiya se aza kupha. Tamuza komana. Kulira. Tasiya zinthu zambiri fe. Usaka infadwi. Komano zimapangeyo zinthu zimapeza anthu masiyana nozimenezo. Ayi babe usiyana. Ndikuza live. Babe usiyana. Yo usaka infadwi. Siko nje kubezika kandu kopyezedwa aso. Ayi. Asikanga takondopyeza mpaka nasa. Ayi amanditeteza usadama kopyeza. Chikondi olojibwezi zimafunika anthu awiri. Ngati wedene yera kaneka kumvana. Palibe yera kangabwe wachitatu ndikupanga zoti mpaka nafe yoti yanjane. Ngati sempana tikati kambena anthu awiri. Ndipo makhala olobanja lijani makhanda nkhoso ifukwa ya. Yona nkhoso masiku atezi bachiti. Amada. Iwa beza nkhoso banja yona tasa. Oba iwe ndine. Mpaka. Osama iye brother wako yomuuze, mwana mwankule. Ataja mandikonda enchani. Chifazi mapanga zura zibiri zopanga zimezozo. Ndeti kangoyamba zomuuze brother wako. Ndeti singamukhaye mwana zindopyeza. Bora zo zili wendita siyana nkhani zoti za simple za brother wako. Bora wewe zindokonda bwino bwino. Nanga brother wako ukwatile. Nchamavezi nkhani mavazija. Nini kamuzadi. Nkhani za kisozi. Tukamba zomwe zo musalola zibala nalo welelepo zimene. Sababu izi mapela zimafika kubanja nazo. Ukupanga cha kuti brother wangu, ukupanga cha kuti brother wangu. Sio brother wako asa. Ndiba zibalanga. Ndamva jabu. No. Ndida ntipange tu zaja kujara. Okay, yabu. So pick up. Nipi. Wachaje phone? Wasole bebe na kusema manje. Hapo. Teni mbonge zo mpika. Mafuna magi aja munyama muyo wala magi. Mudenga inu yamesa mwandika nisa. Baby. Munganduzo ri aka kaudani gari murmani tikajana mayo ndikajani kakuna ngirikaya tufusa mesa kabala ndinu tango ndiyankana aka kakudani kachokoleti kamene ko si kapepa kachokoleti kamene kundiesa ino ndine timagwisa ntchito imene ndichani imenechi ine ndikuti kachokoleti aka kulimbikira zinthu zopanda ntchito bwana makuta ndikomwe magwisa ntchito zimene zabambo ine ndikuti kachokoleti Mwandiwala Mwandiwa sorry mundu uzari kwa mukachokera amene kako chocolate chakutiku khalani basi kama mwene fotokoza ili mkuona ngati ndichani imenecho izi mabangira ndani ino ndine timagwisa ntchito imene nyumba palepo ngati sisi magwisa ntchito ili mwadziwa bwanji kuti ichi cha protector ichi cha kondoko ichi mwadziwa bwanji mwachula nokha simati chocolate mukufuza ino maduza kuti imene timagwisa ntchito ndikuti mudziwa kuti ndichani imenecho ine ndikuti chocolate ndi chocolate timagwiritsira ntchito pota ine ndimadya ndatsakula ngali moto what's the problem chocolate chikuoneka ka chocolate
abambo nini mwandiwa ndipo mwandiwa koma munanditenga ine ndipo mwana zonse zimwe mabaga zicho ndikupwetekani usakenge simumandidziwa ine ndaisha kodi simnasiye bizimezo ndikuuzani ndimapatsanule vuta eish ndimapatsanule mwamba okay oho okay chabwera ndipo pita kuti ndubwera kuti ndubwera mundipeza sinathane nanu mundipeza zimaye naso tsono iwe masuku kuthawa chonchicha bwa unguchoka cho ngati kuti wakwiya bwa ndakwiya umene inuyo ndingakuza kuti tisunthe pamalo pamene paja sipaundisangalatsa inu mangukakamirapa mafana kudama ndeni ndisikana uja tsikana kuti amene anali pamene paja uja alipo angapo tino pakoma ito dzikuti alipo angapo pamene paja ndikumbusa zambiri zakale the perfume was getting to me and perfume amene ujayo ngozoti ulinamumva kwaiwe koma si amene mtsikana wake nkhani 2021 ndiye inetu nkhani sizisasayi mafutsa ngati memory yabwera cause the perfume is coming to me ndakuza ndiye ndisunthe bwinobwino koma inu muti iyayi koma tikhepo oh this place is nice inu mukuona ngati sinthu zoti this place is nice ndipo kunokuona kudziwa bwa because you are the one amene umaita nini zoti no let's go lavish it's really nice unadziwako bwanji unadziwako bwa ndikuti ndimaona tu ma social media wekha wanduza kuti ndifuna breather tikagone kwina kwache sitabwerako tabwera inde ndiye tinakhala bwino bwino kumwe kuja pakabaka wakabokacha iye basi nyamuka mabwerako perfume so that's too much mutu ungathe perfume like that ndochipa so perfume ameuja yet it's too much hata kasamene ukumukumbukira nanga mutuma kumbukira fungo 2021 kusonyeza kuti you are very specific about the perfume you know the actual perfume and you know kuti amene ujayo ndolakwika atokawe ino nchifukwa yake ndimanena zoti kuti goyendaendako mwina ndizipita ndekha because these things zimene zimandipanga affect my brain mentally even the baby mundipanga you know busy kwambiri ukanakhala kuti palibe uyu ukanabwera wekha ndikunguti amatsi ukanabwera wekha nakabwera ndekha umene ndipo kukhalira nawe kosomesa ndimailo khala zoti ndikumvera chisoni iwe ungakhale upanda ineyo iwe basi pamene paja atsikana aja basi azikuona ni azisangalala iwenso uzisangalala nawo asikanawo yeah boa mwana Maveka poa mara kafanya. sentry boa mwana Banje. sentry bwino kosa nditrumba manopa Banje. olwala ngota kugogoda popo ndikomoka Ndani hiyo. azenda kumana nazo lero amene Mwampoda ndani. ku nyumba mama amene ndayendatu kuchoka ku 10 kuja ndava ku 5 wapasi Wabasi. inde Sorry sina nini. Yeah, 5 naliko. Kuma nabwa unoko nangu kuma ni mtu nake. Ndiva yako so. awe ndati ndisagone choncho mwino ndipange comfortable for my people amwe chachitika kaya ati ngale moto anapeza chani anapeza kapepa yake nakake kapepa yake nakake ka plastic kandika chani kaya ndiko Kwa si, maja. ya sorry siti kapepa ka plastic inaenda ipera kuneno tinka chocolate yeah chocolate si chimayo nika chonji amwene ine ndimati nditere mbama Siza mpira waba ngoja. amwene kanga ati akutero koma ine Akutero kamene. amwene ine ndikukumbira kuti muna ndikaja chocolate koma ine wakeyo andiuza kuti jiji so zaka mwe Akule. Ndeza nazo tabana. amwene ndimmenya tu Ya? ndimmenya mwene Oza tega. ndichecha udigwetsera pasi pampando amwene khale pompo sachoka undiuze ndiye makhala ngati kuti Zimayo fasa jamaa. adzidziwa ngati no ali pa inquiry zinja kuti yekha chair yekha honorable members yekufusa mafuso kuti amwene ili kusowa pothawira amwene ndena ngoti apa pa ndizivaya ndikubwera Zimayo fasa jamaa zo. otani amwene ndikhala ndikupirira tu ndikulimba kuti mapirira tu ndena yake anandithamangitsa ndi mpeni m'manja kuino kutuluka pa gate paja ndilibe mayala
kusana kuli zipyera za mafolo ko chani komaso ziba muvutika lesimanene manje zimene zozo amene zimayoja komano mistake pano ndafika pano kuti ndine kuti onda musiya sizitheka mwaso ndi moto winaso ungozisiya basi zivutika yonje pajamati ndikupirira mangona ngati amapirira amene komano panopo andimvera fungo sindipezekaso ndipete kwina kweko kukhwitima kuchinkhalango kuti mumuyambese 1 week ndisakuoneka kwa khomo ndiye mungaona zangodula khositi amene kuti andino kaya fa iwona kuti sinati fa chilondoza kuti undipezaso ndili pano soma zimezi amatero kapena munthu uchatu zimene sinanene ndimene amachitira alibe kuti nkakang'ono zokambirana zimathera kumenyana oseso kumenyana koma kumenyedwa amandichaya amwene ndikuzera amandimenya munthu uja so kuchenjera kuseko komano 2 years ika 2 years akakavayaka ya mwene mama unakhangati weso ukhoza kumana nazo kuti amakwera atu amene uja kuti amayaka moto alimangomona munthu uja mangomona ati kamaenda naye wewe ndimakhauri mali majenda bude khetsa chani koma ikangoti ikwere ala 2 years anali bobo after ena aketi malangizo timatherapy chani anadzadekha papo ndesi dzona wazitanga kuti ndipo pano pakuoneka no kwabwera no pa level inano so pano ndiye pano mutana mubwerera kunyumba pano posi ndikavayeso amene pano ndi ndiona kuti nditani ndivaya kuti 10 kwanga kwina kwake uko apa pasi ndikapitesa kunyumba ya sibanja ndi nyumba ndishaka ndi pano pandivera fungo pano pondera ndivera kufungwa amene mana zimayo jamwe lewa ndipanda nkhaza amene ngaki kutenga ndaenda pasi tu ndiona ngati mazi amwe zina zino zopeweka ato zinazo ndizipewa banja amene chabwino let's be serious yeyo simwana ine chocolate akalipezo kuti chocolate tsamana tibanga chonchi mistake leo chamati akaiwala tizi chake tizipeso timachanchani ine ndimapititsa ko nyumba amayi mune wala tizi tutani tizipeso iti ene sikumakhala kwetikaye zinali so chimodzimodzi kungoti wapeza kapepa akena kake kana kunali kungotenga ndukataya paja zimachitika zikayo kose tubweretsa ku nyumba yafuna chani ndinabamba chibwana ngine nake ndiyopeweka ine papa sindiri bwino kosa mwe zimachitika koma okay pepe sana zimatha amene ndikangova papa ndewabwera ano komano ineso ndivale zilimbe na papa ndilizionetsana unazaniza ndifuna kuona kuti suli nazandivula zatu kwambiri kwambiri chipanga timukamba za mafolo umbuyo kuti ndio mazo follow kwecha ili nditi manu follow akakukhia kamodzi ndimwe khati wakuchita pamwe ngati follow ndikumbuyo kuzilipo amakonda kumbuyoko kaya kuti chamba kuti chani ka kuti kuchakuna tusamaona aya mwene uja aya koma mwene ndepoti kodi anthu akuluakulu samakhaso ndi ankhoseso so nemene ndiyambira pata ndikamuza ndani imene ndotana nayo imene ndithana nayo ndekha mwene tiyeni basi ngomenya mashoti muziwale ine kopita kopita muli nako okay mwene pepani ndithu ndiapo bwana ukhalitsa apapo ndikuti ngangodaula tikozovaya kwaedu komwe fane basi timafuna ndizambukuza zimene zizuri zachitika kudeniku apo ndipo jasamajedwa mwene akamuza mchema luja kudeni ukanguza kuti nkhani yake ndili komano ubonake sinavumere kuti chanchani koma zomwe ndikudabwa ineyo munthu wankulu mukamuna mizi zachokuoneka kuti si chokuoneka nkhani ikhala ni mathero tithana nazo amwe of course palibe chosatha okay dziko ndi zinthu zake chimwe muchidza mama sikunade chiri kunjabe una ndi mkwiya munthu pompano wamba kusekere nani simabodza tu tsimikizani kuti esinali chilimantedza tu dzina pamwamba pejanifu chilimantedza asati mpunga ngatayi chilimantedza ine ndendene chilimampunga esinali chilimantedza dzina lake pamwamba lino nifu ndili menelo ali pamene pali phuli maina atuka kunifeti ndipo si dzina limodzi atalembetsa malina 4 chimanteza no siyana mudziwa ine ndimuona ngati kuti
ndizambangi nkhonde zokhazite zonoti munthu umatolowera maina olo 4 you know koma nifu it's not ijeniso liko manayo mpatsa ashado ajawa akuti tu kamara havaka Mozambique tawa osateka so ai sakuoneka dizo ashado alipo alibetu passport amene jasangapite kwina kulikonse munaenda mumaduli koma ati angafuna kuti adziponye kumtsinje wina wake uko kutadani amathawa ngongole kodi ngongole zikuapanikiza afuna atsogole amafuna basi angotsogola kakumane naye mwachangu kumene kuja anakwera pa mchenga amaunjika anyamata ucho kuti phu pamenepo sungavulala osavulala yashalo kwamuti nditambwali amona ngati afa alipo amangothawa ai sangapita alibe passport kodi tu Mozambique sumangopita ngati wakwera kabazo kungolo kukhanga dukoloka khwawa passport uzwa banje komene ndimakhani information bank ya information ndine ukamava FBI chifake nimadziwa kaya zomwe machito ndineyo straight kwakutama fast taka mafana tapita so wangu tateni kuje pitani munga umenda atsikana for the gona some just here enjoy basi is fine pitani msanyanyale nanga simauza kale kuti mubwera hayi ndi anthu anga baba siyeza ndi anthu anga awiri nanga zimavuta pata 2 in 1 you never know mwana so ndi 3 you never know dizambiri zimathochitika ma twins Chef, thank you. Ndikuona leo anthu sanafike. Alright. Kalista so vano unalipa holiday one. Masiku mabosi nimakupeza. Unalipa shift tena. Drink ngasubizwa ka. Alright. Hi, it was sen ungoika mu glass basi. Alright. Hi Linda. Hi. Ndati kodi anthu mukakolola muli ku sukulu. Hi. Apita tukokolola ndi mastini. Kodi apa kukakolola? Alright, iwe zokolola ulibe nazo ntchito. Ndinali ndi popita pena pake. Alright. Kwazukenda. Padusa nthawi ito. I was really looking forward kuti kumane catching up koma noni nthawi ndikuona ngati ma appointments anga sizithe mwacho bawati. Pena pake ndadusa pena pake. Ndadusa pena pake. So ngalongosole. Napita kwa boyfriend wanga. Nakumana naye lero kanza ku boyfriend it's okay. Kuti sinanga wakuza kale mwina mbali yanga namuuza kuti inu mayambazi as long as ndaziziwa sizikuta. Ananena ka? Ananduza. Kuti this is forever. Ananena kuma ine ndi na double team na lero team mpaka nangene tafuna kumusiya. Kodi anthu mukayamba mmayamba kuti mukungoyesera masanje ndizeni. Izi zikhale zeni fika mwayesera tu kangapo tu and you know it komano mbuyo mudu vudo inali niwe mama opyeza ma boyfriend. You don't know the issue unena kuti iweyo you only have a sister, that's the only sister kunja kuna option kwambiri so jimene machita sikulu kuopyeza anthu koma kaundu kuteteza ndi kudziwa kale komana nganzungu uja nzungu nde Emo juu mchura ndawo zote kakumanana. Kodi nzungu jo. Atandikwatira kale. Umamisa chani kwa nzungu amene? Tinkakondana tinkamvana. Kuba kumvana tusuko kwanira. Fika uje ndi nzungu, iwe ndi muntu. So muntu ni nzungu. Chances are higher sizinakaenda. Mwana kangokuyuza uzangumva iyayi, akapanga ti ma project wapita kutisira kuno tazukulu uno ife tizithamanga kuti zigwira ntchito zina ndi zina, thaneze master agenda tiyambe so tazukulu topanda ndi akhale nzungu. Ndiwe kankala ditu kamene kadivuta kuyangana sono tiwalonsewa ine ndavomereza uyu rafiki mumvesese ndachita kumuuza so kuti izi sizikutha kaiye afuna zite sizatheka iwenso mokambira sizateka fika ndadziwa tukumvana
Alright, ufuna drink? I drink I. Alright. Nduthamangiraso pena pake ndini mazatenga ndalama munandiuza kuti ndizatenga. Alright. Ndokatenga mkalimoto. Kashi mkalimoto. Okay. Alright. Mukabwera kwa munduze kuti kodi skulu ikuyenda bwanji takatengeni ka. Okay.